dem toj laay. Xam naa dinaa ko fekk sama mu ngi tëdd. Suma bool bi ak sound. Dégguloo waaw, bàyyi ma dem si laay, dinaa ko fekk mu ngi tëdd ko wala mu ngi toog wala mu ngi juutu sax waaw. Laay xam nga lu muy def, xam nga la xaw ma. Fooy dem laay, laay foo doon jéem a dem ni ah laay. Kon kii mooy sotti ndox laa foogoon ne moom laa bëggoon a dem sëlmu. Ndox. Ndox. Waaw, toogal ñu waxtaane ko, toogal ñu waxtaane ko. Ibrahima, lii. Lii. Damaa ñëw si yow, xam nga dama la ñëw waxtaanal. Léegi ñoo waxtaanal. Bu wala bëgguloo ma waxtaanal la. Léegi ñoo waxtaanal lu si jar dóor lii suma nopp bi. Ah. Nga ne. Ñoo waxtaanal lu si jar fekk may junkoo ngay dóor lii suma nopp bi. Ah, man dama foog ne da nga toog de, man foog ma ne da nga doon jinkoo de, because noo toogee moom kenn du dee nelawee noonu. Waa tey sax lu ma fi indi ah laay, waaye wuyu ma. Waaw, man tey xanaa nag ma mere léegi. Déedéet, waxal rek. Tey xam nga lenn moo ma fi indi. Comprendre daa am benn gel bu ma gisoon quoi. Boo gis. Waaw, su man na woon ko lool. Waaw, xam nga gel gi mujjee bi daaf ma betray, ama betray lañ ko de wax xam nga su essai bi si yow laa ñëw pour nga jàppale ma si, parce que xam nga yéen paa yi xam ngeen secret yu bari quoi waaw. Su ma déggee wax sa daal sa su ma déggee sa wax daal dafa mel ne dafa am gel booy bëgganteel daal. Waaw. Waaw, nga romb paa yëpp nga ne xaaral ma dem si paa bu gën a ñàkk jom nag pour mu dimbale la si. Ah, kon da ngaa déedéet, man waxuma da ngaa ñàkk jom. Déedéet. Man waxuma la loolu de. Lé waaw, sa baay nekkul ci kër. Yow sa baay nekkul ci kër. Ah. Yow sa baay nekkul ci kër. Waaw, uy ma rek. Ban baay? Sa baay nekkul ci kër. Yow yaa ngi yaa sama baay. Sa baay bu la jur nekkul ci kër. Yow sa baay. Yow tam sa baay. Waaw, yow suñu waxtaan dafa jar ngay wax mbiri baay foofu noonu. Waaw, jugal. Ah déedéet, man damaa ñëw dañ ko waxtaanee. Dañ ko waxtaanee naka man ke dama waxtaanee wu dara. Dañuy waxtaanee dama waxtaanee wu dara. Waaw léegi sooy waxtaan ak mag da ngay am yar ak teggin. Waaw léegi noppi na. Jaare ko si pax bi génnee na la dugal. Waaw léegi noppi na. Waaleykum salaam. Kii moom fu mu jógee? Kii fu mu jógee ko? Mu ne da nga lan. Mi ne damay toog, ma ne ko déedéet, maa ngi juutu. Juutu. Juutu loolu gis nga waaye gis nga doo juutu yee de. Mu gis maa ngi toog. Mu ma laaj na may toog. Ma ne ko maa ngi juutu. Ah nijaay, xanaa xale bi nag moo Ah. tax nga sama. Kii dafa réew. Kii moo tàngal suma xol bi. Déedéet, dama ay xàmmewu ma la woon sax ndax am si nelaw la ma fekk tiital ma. Xanaa kay dama laa lool moo tax. Ah. Ah nga jaaxal. Yow léegi yow gune gi yoo ñàkk jóg. Yow sa bàyyi ñuy xëtal ci kitam bi ngay ree. Noppi na. Ba ma gisaat nga ree rek. Ibu, yow yaa ñoo dara. Ah, bul dama bëgg nga jóg. Bul di def yi nag. Ma jóg. Jugal asa si néeg jugal. Papa sa Jugal bu ma woowee papa. Papa sa jabar bi saay saay la de. Nan nga yow daal la saay. Jugal yaa jow su. Yow daal la sa sécurité jóg. Ay nga toog. Waaw, man maa ngi dem da nga defal nag rek. La tax a Waaye maa ngi ñëwaat de. Kii dafa réew waay. Damaa ñëwaat de, damaa ñëwaat. Lii ba lii de wuli. Papa. Ay ci daw wuli. Yow sa baay bi ngeen dund àjjana nga ko yàqal. Lii neex la de. Dama takki jabar. Ah nijaay, fekk ma si biir dégg nga. Loolu du ko yéex. Ay.